Subatta mı? Evet. Sınav olacak. Subatta ya da Aralık mı olacak sınav? Aralıkta. Aralık mı? Tidak. Gerçekten mi? Bu Tidak ay. ada ujian pemandu wisata. Oh, tidak ada. Hanya bulan Februari ya. ada. Subatta değil mi? Sınav. Subatta. Tidak. Tidak. Cumhurbaşkanı açıkladı daha tarih düşünüyor. Tidak. Maret. Maret mi? Gerçekten Ya. mi? Ha, o Ya. zaman hala uzun. Sorun değil o zaman daha fazla. Yani öğrenebilirsiniz değil mi? Indonesia sınavı için. Iya. Hazırlamak için. Oke. Hari ini sebelumnya ada pertanyaan. Ders Baslama dan Once Sorular var mı? Ada pertanyaan sebelum kita mulai pelajaran hari ini? Tidak ada. Tidak ada ya. Hari ini yang lain bagaimana? Yang lain bagaimana? Dear Larry, Nasel? Tidak ada. Tidak ada ya. Hari ini kita akan fokuskan untuk praktik tour Rehberry, pemandu wisata. Kita akan fokus yakni odak landmark. Fokus. Memfokuskan odak landmark. Memfokuskan. Berfokus olarak da kullanabiliyor muyuz? Memfokuskan. Berfokus olur. Misalnya saya memfokuskan untuk hari ini kita belajar untuk pemandu wisata, tour Rehberry ya, untuk persiapan ujian. Kita akan belajar tentang menfokus genelde daha uygun. Berfokus dia berfokus pada suatu hal. Buda olur ama. Ikisi de olur. Peninggalan sejarah di negara dua benua Turki. Peninggalan, ne demek peninggalan? Kalıntı. Peninggalan. Miras. Ya, miras, evet doğru. Peninggalan. Ana kelime ne acaba? Ana kelime? Tinggal. Evet. Tinggal sadece yaşamak demek değil. Mesela bırakmak da tinggal. Udah bırakmak ana kelime. Başka ne? Olmak. Değil mi? Mesela örnek vereceğim. Hoşça kal demek. Selamat tinggal. Evet, hoşça kal. O zaman evet. Bırakmak, olmak öyle. Tinggal bu çok fazla anlamı var. Sadece yaşamak değil. Mesela örnek vereceğim. Saya tinggal di İstanbul. Bu ne demek? İstanbul'da yaşıyorum. Evet, bunu yaşamak. İstanbul'da yaşıyorum demek. İstanbul'da yaşıyorum. Bu çünkü laptopta Türkçe harfler zor. O yüzden böyle yazıyorum ya. Anlıyorsunuz değil mi? Oke. Tidak apa-apa. Tidak apa-apa ya. Saya tinggal di İstanbul. İstanbul'da yaşıyorum. Burada tinggal yaşamak. Ama mesela bırakmak nasıl? Saya meninggalkan tas saya di bus. Ne demek? Otobüste çantamı bıraktım. Unuttum gibi. Evet. Unuttum gibi. Evet. Bıraktım, unuttum gibi. Evet. Bu meninggalkan. Otobüste çantam bıraktım. Yani saya meninggalkan tas saya di bus. Öyle. Otobüste çantamı bıraktım ya da unuttum anlamı geliyor. Evet. Bu meninggalkan diyoruz. Meninggal nasıl? Mesela dia meninggal pagi ini. Ne demek? Bu sabah o ne yapmış? Unutmuş mu? Ne yapmış? Gitmiş mi? Bırakmış mı? Bu sabah oldu. Bu sabah o oldu. Evet. Meninggal. Wefat. Mati. Ama mati hayvan için söyle abi. Ama mesela insan için meninggal. Evet. Ama mesela wafat da olur. Wafat ama genelde insan için evet ama genelde mesela kahraman, başkan, öyle peygamber bu wafat diyoruz. Ama mesela normal insanlar gibi böyle bu sadece meninggal diyoruz öyle genelde. Bu aslında belki Arapçadan. Meninggal yani olmak. Bu sabah oldu. Dia meninggal pagi ini. Öyle. Ana kelime aynı tinggal ama farklı anlamı var. Yani cümleye bağlı. Öyle. Oke.
Peninggalan, o zaman peninggalan something that you live it. It can be miras. Peninggalan sejarah tarikh. Peninggalan sejarah tarihi mirası. Di negara dua benua, ne demek dua benua? İki kıta. İki kıta. kıta. Evet, Ülkede- benua kıta. Ülkede İki iki kıta kıta ülkesinde. hangi ülke? Hangi ülke? Türkiye. Türkiye. Evet. Biz diyoruz ki bu güzel peninggalan sejarah di negara dua benua Turki. Boleh diyoruz. Şey gibi. Asya'dan Avrupa. Hubungan. Evet. Benua Asia dan Eropa. Ya. Kita lihat Istana Topkapı. Kita hari ini Oh. akan belajar tentang Istana Topkapı. Bugün Topkapı Saray hakkında öğreneceğiz ya. Luar İstana biasa. ya İstanbul mesela Turheberi İstanbul'da bu çok önemli değil mi? Saray, Ya. Ya. istana. Sonra kale, Kastil. kastil ya da benteng. Kastil. Benteng. Evet. Ama benteng genelde daha militer gibi öyle. Kale ama genelde militer olarak militer ya da asker öyle benteng. Ama kastil genelde sultan da burada yaşıyor. Öyle. Ya. Kastil. Sonra başka mesela ne? Mesela Pamukkale. Değil mi? Evet. Ya. Ha, bu nasıl? Indonesia'da Pamukkale? Hierapolis. Kastil kapas. Kapas. Benteng Kapas. Ya ada kastil Kapas. Kapas. Öyle. Olur. Kapas diyoruz. Öyle. Pamukkale. Kastil Kapas ya da benteng Kapas. Boleh diyoruz. Nah, şimdi Istana Topkapı. Istana saray. Top ne demek top? Meryem. Meriam. Meriam. Evet. Meriam. Evet. Meriam. Kapı? Pintu ya da Pintu. gerbang. Gerbang. Evet. Ne farklı pintu ve gerbang arasındaki fark nedir? Pintu ev kapısı da olabilir. Gerbang Kapısı. daha ana kapı. Evet, daha buyuk. Büyük kapı yani. Gerbang, mesela gerbang diyoruz, bu buyuk kapı. Genelde mesela sarayda ya da kalede, bu gerbang diyoruz daha Ha, uygun. Aynen. Evet, mesela pintu Misalin ya. küçük Misalin kapı. ya. Hani misalin ya gerbang kesultanan. Evet, doğru. Gerbang. Gerbang Kesultanan, doğru. Doğru. Gerbang Gerbang Kesultanan. kedatangan. Gerbang ne? Tekrar söyle abi. Gerbang Kedatangan. kedatangan. Ya. Ya, kedatangan. Ya, doğru. Gerbang Evet. kebahagiaan. Doğru. Ne demek gerbang kebahagiaan? Mutluluk kapısı. Evet, mutluluk kapısı. Öyle. Evet. Sultan kapısı. Evet, kapısı. Gerbang kehidupan ne demek? Şekilde. Gerbang kehidupan. Kapısı. Hayat kapısı. Hayat Evet, kapısı. evet. Gerbang kehidupan. Genelde mesela gerbang daha özel ve daha büyük olarak öyle. Ama pintu, bu mesela evde kapı var ya, küçük öyle sadece bu pintu diyoruz. Bu farklı. Ya. Ya. Berarti istana Topkapı berarti gerbang meriam, değil mi? Meriam. Ya, gerbang meriam, Topkapı. Istana gerbang meriam o zaman. Artin. Ya, Topkapı Artinya. saray. Berarti Saray. artinya top, Meriam, kapı, gerbang. Ya, top artinya meriam, kapı Ya. artinya gerbang. Istana saray. O zaman kalau begitu, o zaman ya, kalau gitu, ya da öyleyse, o zaman öyleyse biz diyoruz ki kalau gitu namanya Istana Gerbang Meriam. Boleh diurus Topkapı Saray. Ya. Kita lanjutkan. Ada pertanyaan sampai di sini? Sorular var mı? Şimdi kadar? Tidak. Tidak ada. Tidak ada, kita lanjutkan ya. Ada apa di Istana Topkapı? Nah. Siapa yang mau baca ini? Kim okumang istiyor, Dene? Saya bisa. Boleh Geliyor. silahkan Oh ya, boleh silahkan Sirma Abla dulu. Membaca. Istana Ottoman Harta Karun Prada Bankita dengan salah satu pemandangan terindah di Istanbul. Ya. Doğru. Terima kasih Abla. Yani burada ya. Bu Sama-sama. Türkçesi burada.
Bu mesela bilgi doğru ya da yanlış söyle ya. Bu Google'de baktım. Ben aslında bilgi bilmiyorum ama sadece Indonesia cümleyi biliyorum. Bu doğru öyle. Ama bilgi siz daha biliyorsunuz. Çünkü terheberisiniz ya. Ya, bu ne ya? İstana Ottoman harta karun. Harta karun yani hazine demek. Harta karun. Örnek vereceğim. Dia langsung kaya setelah mendapatkan harta karun. Ne demek? Ya langsung kaya setelah Hazine elde mendapatkan ettikten harta karun. sonra o zenginleşmeye Zengin. devam etti. Doğrudan zengin oldu, doğrudan. Ya da Langsung direct. Ya, hemen. direkt. Langsung direct hemen öyle diyoruz. Langsung. Yani hazine aldıktan sonra hemen zengin olacak. Yani hemen zengin oldu öyle. Hemen direkt. Doğru. Doğru. Sonra Istana Ottoman harta karun peradaban. Peradaban medeniyet. Peradaban. Örnek vereceğim. Peradaban kita dimulai berjuta-juta tahun lalu. Ne demek? Medeniyetimiz milyonlarca yıl önce başladı. Evet, milyonlarca önce başladı. Milyonlarca. Berjuta-juta, Yıl önce. milyonlarca. Lalu, yani önce dimulai başladı. Evet, doğru. Peradaban medeniyet. Peradaban kita medeniyetimiz. Peradaban kita dimulai berjuta-juta tahun lalu. Dengan salah satu, Burda, Istana Ottoman, harta karun peradaban kita, dengan salah satu pemandangan terindah di Istanbul. Pemandangan manzara. İstanbul'da en güzel manzaralardan birini sahip. Dengan Yani salah satu görünüm, manzara. Evet, görünüm, manzara, view. Pemandangan diyoruz. Mesela örnek ya vereceğim. Pemandangan. Ya, Pemandangan artinya sama alamat. alamat adres. Adres. Evet. Alam adres. alam apa? Doa. Alam? Doa. Alam doa. Alam doa. Sama manzara atau tidak? Alam farklı. Mesela cümle yapacağım. Alam di sini pemandangannya indah. Öyle. Tamam. Öyle. Tamam hocam. Yani Teşekkür ediyorum. Buranın doğa manzarası güzel. Evet, öyle. Doğru. Ya. Alam di sini pemandangannya indah. Pemandangan manzara. Misalnya contoh di Istana Topkapi kita dapat melihat pemandangan yang indah. Ne demek? Topkapı Sarayı'nda güzel manzara görebiliriz. Evet. Dapat ya da bisa aynı ya ebilmek. Dapat bisa bunu ebilmek bilir ebilir öyle. Dapat melihat yani bakabilir ya da görebilir. Ne görebilir? Manzara, güzel manzara. Evet. Di Istana Topkapi kita dapat melihat pemandangan yang indah. Ya. Kemudian kita belajar kosakata di sini ya, ada harta karun. Kemudian ada peradaban. Kemudian ada pemandangan. Oke ya. Sebentar. Oke. Kemudian kita masuk lagi di sini. Siapa yang mau coba baca? Boleh? Yuk. Siapa mau baca? Kim okumang istior. Kalau Hilmi Abi dulu. Boleh. Hilmi Abi silahkan. Bu Irun. Setelah dinaklukkan Istanbul pada tahun 1453,
Ya, benar. Pembangunan Istana Topkapi yang dimulai pada tahun 1460 atas permintaan Fatih Sultan Mehmet, selesai pada tahun 1478. Ya, terima kasih banyak Abi. Benar. Teşekkürler. Benar ya, doğru. Ya. Bu bilgisi doğru mu? Bilgi Bu, doğru mu? Ablalar Iya, abiler. iya benar. Doğru. Oke. Nah, kita lihat ya di sini ada penaklukan, yakni fethi etmek, fet etmek. Fethi. Ya, fethi, penaklukan. 1453 yılında 1453 yılında İstanbul fethinden sonra Topkapı inşa ediliyor Evet. ve 1460 yılında inşasına başlayan Fatih Sultan Mehmet de 1478'de bitirmiş oluyor. Doğru. Burada penaklukan ana kelime ne? Acaba? Takluk. Takluk. Evet, ana kelime takluk. Ana kelime takluk. Mesela isim olarak sonra takluk, sonraan, bu isim olacak düşüyor, penaklukan. Takluk. Ya, yani fethi demek. Penaklukan. Mesela fiil nasıl? Mesela etken için Taklukkan. menaklukan. Evet, sonra takluk, sonraan, menaklukan olacak. Bu etken cümle için. Menaklukan. Yani fet etmek mi Türkçesi? Evet. Ya. Ya, menaklukan. Mesela edilgen nasıl? Edilgen? Ditakluk. Dıpınar. Evet, dieki. Takluk. Edilgen için dieki, ditaklukkan. Ya, ditaklukkan. Sorry, bunukan ya. Ya, doğru. Ditaklukkan. Ditaklukkan. Bu yani nasıl? Fet edilmek. Öyle mi? Evet. Ha, fet edilmek. Fetih olunmak Fethi. Fethedildi. veya fetholunmak. Fethi. Fethedildi. Fethedilmek. Yani fethedilmek. Fethedildi. Fethi dil. İşi başkası yapmış oluyor. Fethedilen. Fetih Nasıl? yok, Siz önceki biliyorsunuz. yazdığınız doğru hocam. Ha, tamam. Şey gibi Fetih demiyoruz. edilmek Fetih. ya da fetih olunmak da olabilir değil mi arkadaşlar? Fetih olunmak. Fethedildi. Yani şu tarihte İstanbul fetholundu gibi. Yani. Fethedildi diye. Yes. Daha Yes. doğru geliyor Fethedildi. bana. Fetholundu. Bunlar. Ya. Ama bu edilgen ya. En önemli siz anlıyorsunuz ya. Bunu edilgen, bunu edilgen, bunu etken, bunu isim. Ya. Mesela örnek vereceğim. Sultan Fatih Sultan Mehmet misalnya. Fatih Sultan Mehmet menaklukkan misalnya. Menaklukkan Saudi Arabia. Örnek ya sadece. Bu ne demek? Fatih Sultan Mehmet Arabistan'ı Suudi fethetti. Arabistan'ı fethetti. Evet. Ini bukan bagus. Tidak bagus ya. Tidak bagus. Menaklukkan apa misalnya? Contoh örnek sadece. Karena Macaristan mungkin Macaristan. Madaristan. Öyle mi? Macar. Jar. Macaristan. Rusia. C. Macaristan. Ya. Macaristan bu ülke mi? Ne bu? Iya. Pemerintah di Avrupa. Macaristan bu hangi ülke? Şimdi var mı? Hungary. Oh, Hungaria o zaman. Hungaria. Indonesia'da Hungaria. Evet. Hungaria, right? Hungaria. Ya. Ya, Indonesia'da Hungaria diyoruz. Fatih Sultan Mehmet menaklukkan Hungaria. Öyle diyoruz. Yani ne demek bunu? Fatih Sultan Mehmet Hungaria'yı fethetti ya. Bu evet, bunu etken cümle. Mesela edilgen nasıl? Hungaria ditaklukkan oleh Fatih Sultan Mehmet. Öyle diyoruz. Ya, bunu edilgen ditaklukkan. Ya.
Ditaklukkan. Yani. Mesela isim nasıl? Penaklukan Hungaria dilakukan oleh Fatih Sultan Mehmet. Bu, isim penaklukan Hungaria. Boleh diurus. Ya. Istana Topkapı dibangun oleh Sultan Mehmet kedua setelah menaklukkan Istanbul pada sekitar tahun 1004. Ya, Ratu boleh. 60. Evet. Bu doğru. Evet. Daha basit olur. Evet. Mesela daha basit için sadece söyle böyle. Fatih Sultan Mehmet mendirikan mı? Membangun. Inşaat etti mi bu Topkapı Sarayı? Dibangun. Ya. Membangun. Dibangun. Ya, Membangun, Fatih dibangun. Sultan Mehmet membangun Istana Topkapı. Topkapı. Ya. Boleh. Olur. Kemudian kita lihat sampai di sini ada pertanyaan, Sorular var mı? Tidak ada. Tidak ada ya. Ya, böyle gibi bu gerbang diyoruz. Kapı bu gerbang diyoruz ya. Bu kule Indonesia ne kule? Menara. Menara. Doğru. Menara. Menara Galata. Ya. Menara. Menara Galata. Galata Kulesi değil mi? Menara Galata. Evet doğru. Kemudian kita lihat lagi. Ini berasal kata berasal Arab. Menara. Menara bilmiyorum abi bunu. Ama menara diyoruz. Sama di dalam bahasa Minare Türkçe. gibi. Sama. Minare. Evet, onun için demek istedim arkadaşlar. Minare. Sama di dalam bahasa Türkiye minare. Minare. Minare Belki camiden olur, geçiyor. evet. Belki Arapçadan belki. Ama bilmiyorum. Ama menara diyoruz. Oke. Bu kim okumak istiyor? Siapa yang mau coba baca? Saya bisa. Apakah kamu berterjemahan itu? Iya. Masyaallah, masyaallah, tabarakallah. Oke. Syukurlah. Boleh, silakan Saya bisa siapa? baca. Boleh. Sirma Abla, silakan Abla. Iya. Istana Topkapı yang tidak dibangun dengan semua struktur tambahnya sekaligus seperti Istana Dolmabahçe diperluas dengan tambahan hingga abad ke-19. Ya, benar. Terima kasih Abla. Burada ya, sekaligus. Tek seferde. Sekaligus. Indonesia deh, sekaligus. Misalnya örnek vereceğim. Saya sudah kenyang. Saya tidak bisa makan ini sekaligus. Makan ini semua sekaligus. Ne demek? Çok açtım. Kenyang Ama tokum çok demek. toktum, pardon. Ya, tokum. Çok toktum. Tokum. Hepsini bir seferde yiyemedim. Ya, bu yemekleri hepsi yemekleri tek Yemeyebilirim. seferde yemem yani. Doğru. Saya sudah kenyang çünkü tokum ya, kenyang tokum. Mesela lapar, açım. Aç. Evet, saya lapar yani açım. Bunu açım. Ama kenyang tokum. Mesela saya ngantuk ne demek? Uykuluyum. Ya, Saya uykuluyum. Doğru. Ya da uykum var. Öyle. Saya ngantuk. Başka mesela tidur saya nyenyak. Ne demek nyenyak? Biliyor musunuz nyenyak? Onu bilmiyorum. Sadece uyumak için bunu, nyenyak bunu iyi, çok iyi. Yani iyi uyumak diyoruz ki nyenyak diyoruz. Enak da deniyor ama değil mi? Sinta? Enak sadece yemekler için enak. Ama uyumak için nyenyak diyoruz. Yani ben o zaman iyi. onu enak anlıyordum herhalde duydum. Evet, nyenyak bunu iyi uyumak. Nyenyak. Yani. Özel kelime sadece uyumak için ama. Mesela örnek ya vereceğim. Pagi ini saya sangat bahagia karena tadi malam saya tidur nyenyak. Ne demek? Bu sabah çok mutluyum çünkü akşam iyi uyudum. Evet, çünkü akşam iyi uyudum. Uyumak için iyi uyumak biz diyoruz ki nyenyak. Öyle.
Ya. Guru, tidur yang ramaya tidur olumsuz değil mi? Ne kafam karıştı. Tidur uyumak. Tidur uyumak abi. Tamam evet. Tidak. Evet, tidak hayır. Tidur uyumak. Ya. Doğru söz. Cuma Ya Sinta Ya. bu tadim alam, tadi siang diyoruz ya. Evet. Bu mesela Tadi. tadi pagi diyoruz ya. Bunlar Evet. sabahleyin, akşamleyin, öğlenleyin anlamına geliyor değil mi? Evet. Tadi genelde Leyin tabi lain diyoruz ki anlamına geliyor. geçmiş zaman gösterir ama yakın zamanda. Mesela örnek vereceğim ya. Mesela şimdi öğlen zaten. Seninle konuşuyorum. Ben dedim ki nasıl? Tadi pagi saya sarapan. Bu anlama geliyor ki bu sabah kahvaltı yaptım. Saya sarapan. Tadi pagi neden tadi kullanıyorum? Çünkü yakın zamanda bu sabah. Ama şimdi öğlen konuşuyorum. Nasıl? Mesela ben diyorum ki tadi Artık malam. sabah değil yani manasında. Tekrar söyle abla. Artık sabah değil manasında. Hani onu vurgulamak için yakın geçmiş zaman. Ya gibi. yakın geçmiş zaman gösterir. Tadi kullanabiliriz. Yakın geçmiş zaman. Öyle. Mesela diyorum ki şimdi sabah. Mesela örnek ya. Şimdi sabah. Sonra seninle konuşuyorum. Tadi malam aku tidur. Öyle. Mesela. Tadi malam çünkü hala sabah şimdi. Ben konuşuyorum sabah. Ben anlatıyorum. Hikaye anlattım tadi malam. Yani dün gece yakın zaman hala. Öyle. Tadi malam böyle diyoruz. Yakın geçmiş zaman için tadi kullanabilirim. Öyle. Ya. Kemudian ada lagi pertanyaan? Sorular var mı? Tidak ada. Bisa ya? Ini. Terima kasih. Dibangun, membangun. Insya etmek membangun ya. Anak kelime bangun aslında. Bangun ne demek? Hem uyanmak hem inşa etmek. Uyanmak, Evet, hem de uyanmak, kalkmak, inşa etmek. İnsya etmek de bangun. Ama mesela insya etmek membangun, gerekli. Sadece bangun bu uyanmak demek. Sadece bangun. Ama membangun insya etmek olur. Daha genelde böyle daha uygun. Mesela örnek vereceğim. Saya membangun rumah besar. Yani büyük eve insya ettim. Yani saya membangun rumah besar. Ya ada yaptım. Ada. Ya, membangun rumah besar. Ama bangun uyanmak genelde böyle. Bangunan ne demek? Ana kelime aynı bu. Bangun sonraan ekledim. Bangunan bina. Evet. Örnek ya. Saya membangun bangunan besar. Ne demek? Bina, büyük bina inşa ettim. Bina inşa ettim. Evet. Büyük binayı inşa ettim. Saya membangun bangunan besar. Anak kelime aynı bangun. Karena dia insinyur. Doğru. An ekledim sonra bina isim olacak. Membangunan ya. Diperluas. Luas geniş. Diperluas genişlemiştir. Diperluas. Öyle. Luas ama geniş. Örnek vereceğim. O zaman memperluas bunu genişlemek mi anlama geliyor? Genişlemek var. Genişletmek. Öyle mi? Öyle. Memperluas. Öyle diyoruz. Misalnya contoh. Saya memperluas kebun saya. Ne demek? Bahçemi genişlettim. Evet, bahçemi genişlettim. Saya memperluas kebun saya. Öyle. Ya. Udah ya. Istana Topkapi yang tidak dibangun dengan semua struktur tambahannya sekaligus seperti Istana Dolmabahce diperluas dengan tambahan hingga abad ke-19. Kemudian kita lihat lagi ada apa di sini. Siapa yang mau baca? Kim Okumang Istior, Burda? Saya bisa. Istana Topkapi.
Istana Topkapı terletak di salah satu kawasan bersejarah tertua di Istanbul berdasarkan lokasinya. Evet, doğru. Burada kawasan, bölge, kawasan, wilayah, Kawasan. area, aynı bölge. Bazen diyoruz ki kawasan, bazen de wilayah diyoruz. Sonra başka ne? Area, udah olur. Bu bölge demek. Kawasan, wilayah. Misalnya contoh, Turki dibagi menjadi 7 wilayah. Olur. Türkiye 7 bölge değil mi? Marmara, Ege, Akdeniz, Karadeniz, İç Anadolu değil mi? Ben şimdi rehberi olabilirim. Turki dibagi menjadi 7 wilayah. Öyle diyoruz. Wilayah, 7 wilayah. Ada wilayah Marmara, misalnya contoh, ada wilayah Marmara, wilayah Ege, wilayah Akdeniz, wilayah Karadeniz, değil mi? Karadeniz laut hitam ya. Akdeniz Mediterranean ya, laut merah ya. Ada Mediterranean. Laut wilayah Karadeniz, wilayah Akdeniz Laut Tengah değil miydi? tengah ya. Mediterranean değil mi? Laut tengah. Mediterranean. Laut Laut Mediterranean. Laut Mediterranean, oh teman. Mediterranean. Ya, Laut Mediterranean. Wilayah Karadeniz, wilayah Anadolu Tengah, İç Anadolu. Anadolu Tengah. Çünkü Anadolu dalam demiyoruz. Anadolu Tengah diyoruz. Tengah aslında orta, middle. Orta. Evet, ama Anadolu dalam hiç duymadım. Anadolu Tengah duydum. Anadolu Tengah, yani İç Anadolu. Sonra wilayah apalagi Anadolu Timur ya. Timur, Doğu. Sonra Anadolu, sonra hangi? Enson wilayah Güneydoğu. Tenggara. Güneydoğu ya, Anadolu Tenggara. Değil mi? Tenggara. Boleh diurus. Turki dibagi menjadi 7 wilayah. Ada wilayah Marmara, wilayah Ege, wilayah Akdeniz, wilayah Karadeniz, wilayah Anadolu Tengah, wilayah Anadolu Timur, wilayah Anadolu Tenggara. Boleh diurus ya. Peki memleket nasıl deriz? Mesela Ankara veya Konya. Nasıl deriz memleket olarak? Ankara, Konya. City in English. Kota. Şehir değil mi? Aynı mı? Memleket ve şehir aynı ya. Tamam. Kota diyoruz. Ama Indonesia'da mesela şehirler var ya, biz diyoruz ki provinsi. Türkiye'de bilmiyorum. Provinsi var mı? Öyle. Mesela provinsi eyalet ya. Yok. Öyle mi? Yok. Eyalet. Nasıl yazıyor? İl işte. İl kotada ilçe İl oluyor. provinsi. İliş. İlçe, kotada şehir oluyor. Tek L ile. Değil mi? Öyle değil mi? Tamam mi? doğru. Ha, Evet doğru. Provinsi. Provinsi. İl kotada ilçe oluyor. Evet, provinsi daha büyük şehirden. Değil mi? Doğru. Provinsi, ya provinsi diyoruz. Indonesia'da provinsi genelde diyoruz. Mesela örnek vereceğim. Burada ya, burada. Burada provinsi pulau önce, Pulau Jawa. Sonra içinde Pulau Jawa yani Jawa adası Indonesia'da. İçinde provinsi var. Provinsi Jawa Barat mesela. Provinsi Jawa Barat. Bu yani Batı Jawa provinsi. Sonra içinde ne var? Kota var. Kota Bandung. Öyle. Şehir. Kota Bandung. Evet. Sonra kota ne diyoruz? Bu kecamatan diyoruz. Daha küçük. Şehirden daha küçük. Bu kecamatan diyoruz. Türkçesi ne? Var. Mesela o zaman bu ilçe oluyor. yazabilir misiniz abla? Nasıl? İlçe. İlçe. Öyle mi?
Ya doğru. Yazdım. Okey. Sonra teşekkürler. Sonra daha küçük de var. Biz diyoruz ki kecamatan bekle. Kecamatan. Desa bazen diyoruz. Öyle. Yani Desa. koy gibi daha Desa köy. koy. Köy. Evet. Desa koy daha Kampung. küçük öyle. Evet. Desta köy. Ya bu daha küçük öyle. Mesela örnek önce negara değil mi? Negara ülke, sonra pulau. Ülke. Ada. Misalnya Indonesia boleh sistem. Sistem boleh Indonesia ada. Ülke, sonra ada pulau. Ada pulau, sonra provinsi, sonra kota. Hı hı. Ya söyle. Provinsi arkadaşlar bölge gibi mi? Evet şu an için Provinsi sanki bölge gibi. Yani doğu bölgesi, batı bölgesi, kuzey bölgesi, provinsi Berat, provinsi Timur. Eyalet. Eyalet arkadaşlar, eyalet. eyalete denk geliyor. Eyalet mi? Ama Öyle mi yazıyor? eyalet Belki sistem farklı ya. Yani Indonesia boleh Evet, söylüyoruz. ülkelerin farklı oluyor. Evet, evet. O Ülkeler yüzden farklı oluyor doğru. farklı. Arkadaşlar Evet. bizde il olarak geçiyor. Bizde eyalet olmadığı için il diyeceğiz yani Evet. provinsiye. Amerika'da falan eyalet. Evet. Bu Indonesia sistem boleh söylüyorum. Yani negara, Endonezya'da da ülke. böyle. Evet, Indonesia boleh. Mesela ülke, negara, sonra ada. Çünkü burada ada ada için ayrılıyoruz. Yani we differentiate with the islands. Bölge için değil mi? Bölge ile değil Indonesia'da. Çünkü burada adalar çok fazla. O yüzden ada ile ayrılıyoruz. We separate the region with the islands in Indonesia. Pulau Jawa, sonra daha küçük provinsi söylüyoruz. Sonra daha küçük tekrar yani şehir, sonra kecamatan, bu daha küçük şehirden daha küçük. Kecamatan, sonra desa böyle diyoruz. Böyle. Desa ya da kampung böyle bazen diyoruz. Böyle. Daha küçük de var. Mesela sadece kaç bazı evler sadece böyle RW ya da RT. Nah, bu daha küçük sadece öyle. Bazen böyle diyoruz. Bu küçük sadece belki kaç ev var mesela kaç mesela 6 ev böyle küçük öyle. Sadece aile. Daha küçük. Böyle sistem mahalle Indonesia'da. gibi Türkiye'deki. Mahalle, Köyler- evet. Ha. Köy Evet. mahallesi gibi. Mahallesi gibi, evet doğru. Mahallesi gibi, doğru. Mesela sokak, Ervi, adres. Erti, Açılımı ne bunların hocam? Ha? Açılımı ne? Ev ve RT'nin. Ha, RW. RW ne ya? Rukun warga. Rukun warga. RW bunu rukun warga. RT rukun tetangga. RT RW-den daha küçük. Tetangga komşu. Böyle. Mesela RW bunu belki altı ya da 80 aile var ama RT bu belki sadece 40 aile var öyle. Daha küçük öyle. RW RT böyle diyoruz. Yani mahallesi. Mesela adres var ya. Mesela Türkiye'de adres mahallesi var ya. Sonra hangi sokak adres numaranı öyle değil mi? Ama Indonesia'da RW RT diyoruz. Öyle. Okay. Ada rukun pertanyaan. bölüm demek arkadaşlar Arapçada. Rukun varga, rukun tetenga. Tetenga komşu bölümü Komşu. gibi mi? Herhalde demek ki anlaşılan. Evet, Evet.